Mae'n deimlad rili rhyfedd graddio, achos mae'n meddwl yn ôl i'n nghyfnod yn y chweched a ddim yn siŵr os o'n i eisiau mynd i'r brifysgol. A wan yn sefyll y fama mewn cap yn gawn. Mae'n rili rhyfedd, ond mae'n teimlad rili braf. A mae'n rhywfaint o relief, rili, bod fi wedi medru gweithio mor galed ag enjoyo'n hun yn Fangor gymaint. A pen ddod ar ddiwrnod agored a hitha mor braf, nes i ddysgu mewn cariad efo'r lle. A wrth fi ddod yn ôl i diwrnod agored yn fwy, ac eto, o'n i jyst yn ddysgu mewn cariad efo'r lle. Drosodd, so oedd yn anodd peidio dewis Bangor. Mae o'n adra mor glos, achos bod ni'n adra mor fach, da ni'n cael agosau fwy na cyrsiau eraill. Da ni'n mwy eitha teulu yn adra, ni fod yn hollol onest. A mae'r darlithwyr yn medru rhoi gwahanol modiwlau iddyn ni, a mae ystod eang o'n nhw. A mae hynna'n fraint iddyn ni cael astudio nhw, rili, achos bod ni'n cael dysgu gen y llenorion gorau yn Gymru. Ond oedd o'n braf bod ni gyd mor agos a bod ni'n medru mynd a nocio drws os oeddwn ni angen help efo'r modiwlau hefyd. Tra ni'n astudio yn Mangor, nes i gymryd rhan yn y prosiect profi. Ges i fynd i Ysgol Sir Huw Owen am gyfnod ar ôl Nadolig i weithio efo'r criw chechad o fanna. A dwi'n gwybod bod yn nghriw fi gurodd y mentor hefyd, so oedd hynna'n deimlo braf. A wedyn yn ystod yn rhededd flwyddyn, ges i ymuno fo criw Fit Cymru yn diwedd, a oedd y brifysgol yn help mawr yn hwnna. A di wneud ymhrofiad i lot haws na beth ddylse fod i bod yn meddwl, ond dwi'n falch iawn o'r help dwi wedi cael o'r brifysgol a di enjoyo bob eiliad. Oedd profiad Fit Cymru yn eitha surreal i fod yn hollol onest. Oedd o'n mynd o fod yn hogan o Sir Fôn yn cael ddim llawer o sylw i hogan o Sir Fôn yn cael ei adnabod ar draws Cymru i gyd. Ond oedd o'n brofiad anhygoel a'r cymorth oedd ar gael gen yr arbenigwyr, boi camera, tîm marchnata yn y brifysgol lle oedd nhw'n wych ac oedd bob cymorth gen bob yn Gymru yn ardderchog hefyd. Ath o'n neud y mlwyddyn ola Mangor yn un beth gofiadwy. Yn benna ni'n aelod o clybiau Incubus o'r Undeb Myfyrwyr Cymraeg. O'n i'n rhan o'r Cymdeithas John Gwilym Jones Efryn Newydd ar gyfer eleni. Just oherwydd mod i yn astudio'r Gymraeg i fod yn hollol onest, achos be well na ymuno â Gymdeithas Llenyddiaeth lly. Ond cyn hynna o'n i'n aelod o'r Gymdeithas Drama a wedi bod yn aelod brwd o Elw JMJ hefyd a wedi profi ambell i lwyddiant efo nhw. Ac ambell dro ddim yn cael llwyddiant ond dal yn cael hwyl. Dwi'n meddwl na'r uchafbwynt uchaf o han yma graddio felly ydy'r clean sweep yn Steddfod eleni efo Elw JMJ. Ennill 6 gwobr. Oedd o'n fraint cael bod yn aelod o'r cor a hitha'n flwyddyn ola arna fi. Oedd o'n hyd yn oed gwell. Dwi'n meddwl y rhwystr fwyaf dwi wedi goresgyn ydy y balans rhwng bywyd gwaith a bywyd prifysgol a wedyn bywyd cymdeithasol lly. Achos o'n i'n gweithio mewn archfarthnad leol a mewn siop bapur yr un pryd ag astudio a wedyn yn trio mwynhau'n hun ar ben hynna lly. Ond dwi'n gobeithio bod fi wedi medru balansio nhw'n digon da, ond dwi'n sefyll yma'n nghap yn gawn, so mae rhaid bod fi wedi gwneud rhywbeth yn iawn. Swn i'n medru gofyn am staff gwell i'n arwain ni ar gyfer y dyfodol. Mae'r adran Gymraeg, maen nhw wedi bod yn anhygoel iddo fi. Dwi'n cychwyn astudio cwrs ymarfer dysgu mis Medi, so gobeithio'r benadau yma blwyddyn nesaf fyddai'n athrawes Gymraeg gymwysiedig.